Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, nainggolan suang songon i ma di hamu marga na Deak. Nunga mangarade be hami dison amangboru na burju. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di parpunguanta. Jolo tiniptip sanggar inna asa binaen huruhuruan. Jolo hupaboa hami marga nami asa taboto partuturon. Ia marga nami di hamu ampara sidoli nami i ma tulang ni hela nami, marga nami, marga na Deak, Ompu Tua Binur si Raja Parna. Alani do, dison ro hami songon pasahathon tintin marangkup. Tintin marangkup. Ampara sidoli, balga do hujalo hami sinamot di borunta i. Di partingkian on ro hami mandapothon hamu na laho manjalo songon tintin marangkup, songon tuhor ni borunta di hita na marampara sidoli. Alani pe songon hata ni situatua na mandok, hot pe jabu i na hot do i margulanggulang. Boru na Deak pe dialap bere i na tong do i boru tulang. Alani raja nami, hupasahat hami ma sisada boru ma hita, hupasahat hami ma tintin marangkup on tu hamu, boti ma. Amang panggual pargonsi nami. Gabe, gabe, Amang. Baen hamu. Pintik hamu hasapimuna i. Mauliate, gabe ma jala horas di partingkian na uli di ari sadari on. Didok natuatua, jolo tiniptip sanggar laho baen huruhuruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. I do nangkin na hubege hami sian hamu bona hasuhuton marga na Deak. Ia marga nami i ma marga Sitindaon, si Raja Oloan. Alani di bagasan partingkian on, di hamu raja ni amangboru nami marga Nainggolan. Nunga be tutu ro hamu mandapothon hami, hulahulamuna marga Sitindaon rap dohot raja ni pamoruonmuna marga na Deak, di na laho pasahathon tintin marangkup. Nangkaning nunga be tutu dipasahat hamu tu hami jambar na gok juhut na marsaudara i. Jala nunga hujalo hami be di bagasan las ni roha. Alani dohonon nami do tong di hamu, tarlumobi ma anggi parhundul nami marga na Deak. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma anggo na marrobean. Horas ma hami na manjalo, lam tu gandana ma di hamu singkat ni na mangan. Di partingkian on tutu dijalo hamu do sinamot ni borunta na godang i. Jala dipasahat hamu tu hami songon sinamot ni borunta di bagasan partingkian on. Alani mauliate tong dohonon nami. Dohonon nami ma tong songon nidok ni na matua i, asa bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Tubu ma di hamu angka na uli, lam martamba ma nang angka sinadongan. Emma tutu. Di hamu anggi parhundul nami. Nunga dijalo hami be tutu songon tintin marangkup di bagasan tingki on. Asa dohonon ma songon nidok ni na matua. Asa dohonon ma songon na matua i, dangka ni bulo godang ma inna, dangka ni Horas ma hami na manjalo. Lam tu ganda ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Jala di bagasan partingkian on pe, ala dison do nuaeng tulang na manangkas, pasahaton nami do partingkian on. Dohot on, pasahat ma tu ho abang partingkian on. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Parjolo ma ho inna mandok hata. Lean jo hata podamu tu beremi. Terima kasih. Pada saat ini kita boleh persembahkan kepada Tuhan yang begitu kasih setianya mengiring kita, melindungi kita dalam segala aktivitas kita satu hari ini. Tuhan senantiasa hadir, bisa berlanjut pekerjaan ini dalam sukacita dan damai. Itu adalah kemurahan Tuhan. Maka kita semuanya harus mengucap syukur kepada Dia dan kita muliakanlah Dia di dalam kehidupan kita, supaya Tuhan bertakhta di atas puji-pujian kita. Bagi Tuhan hormat. Demikian buat berengku. Memang sai hudok do tu angka laim on, enak juga yang banyak itu ya. Ini nomor 11. Iya, satu lagi kan. Satu lagi dope annon parade on ulos. Jadi alai on ma sidohononku tu hamuna, di hamu angka ianakkonku, berengku, borungku. Yang paling utama saya ucapkan kepada kalian, hormat kepada yang kakaan. Ya. Kakak, jangan sembarangan bicara sama kakak atau sama abang. Sai hudokkon do tu borungku dison. Marsiamin-aminan hamu inang da. Huida angka anggimi burju-burju do. Jadi ho pe ingkon malo do mangaju halak i. Jadi sahat tu sadari on, denggan-denggan do nasida. Tamba ma ho muse boru. Boru na deak, nang pe boru na deak ho, anggo di hami boru sitindaon do ho. Emma tutu. Jadi songon i ma annon tongtong, naeng baenonmu angka na denggan tu angka kakakmu na di atas. Jangan sembarangan bicara buat kakak yang di atas kita. Ya, jadi baik juga kepada adik harus diberikan kasih yang daripada Tuhan, sehingga dia bertumbuh dengan baik untuk keluarga sekaligus menjadi hormat dan kemuliaan bagi Tuhan. Jadi borungku, ingot ma da, boru sitindaon do ho, nang pe boru na deak. Songon i ma hata sian mama. Mama tidak tahu marumpasa, entah apa umpasa tidak mengerti. Jadi sudena i ulaonta di sadari on, baen hasangapon ma di Tuhanta, pinuji ma Ibana. Haleluya. Haleluya. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami marga Batuara Nainggolan goarna. Las roha nami nunga be saut sangkap ni roham. Saluhutna pergumulan. Di laengku Pudun, masa lalu tinggalkan masa lalu lah ya. Ya. Margogo do tangiang nami angka tulangmu. Iya. Itu semua berkat daripada doa-doa kita. Jadi mauliate ma, tetap semangat. Tarlumobi ma di ho boru. Adong do hata na matua. Balga tiang ni sopo, balga tiang ni jabu. Molo tung pe sian dia pe bere i mangalap boru, adong do boru sitindaon. Ima pangidoan nami. Molo adong di angka persoalan di berengkon, unang laho tu marga na deak da. Tu marga Sitindaon do parjolo. I do. I do tutur ni tangga di adat. Adat do na tahula nuaeng on, ndang asal-asalan. Nunga habis angka pansamotan, angka na dibaenmuna, olat tu adat. Las roha nami. Sai ganjang ma umur ni nantulangmu, inangmu on da. Jadi mauliate ma di ho natuatua, songon i di dongan parhundul nami marga na deak. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo tung pe hita saluhutna di angka ulaon ni bere nami on, borunta on, rap saulahon ma hita. Pos rohamuna di hamu angka dongan parhundul nami marga na deak. Tatangiangkon borunta on asa anggiat jolma na hasea di tonga-tonga ni uluanta di parpunguan, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Jadi songon i, asa ema sibadan tua ma, parlinggoman siborok. Debata ma sidua tua, saluhut ma hita. On pe partingkian hupasahat hami ma tu dongan tubu nami. Mauliate ma. Suang songon i ma nang di hamu anggi parhundul nami. Gabe. Au dohononku do saotik tu pengantin on ate. Molo tung pe nuaeng ison tulangmu, tulangmu kandung. Hami pe tong do tulangmu ate. Na tapi so kandung. Alai marhite ulaon on, sisada anak sisada boru do hami. Jala molo bere ni imana pe tong do berengku. Boruna pe tong do berengku. Alani naeng dohononku songon on. Perkawinan itu bukan hanya sekedar mempersatukan dua insan. Alai mempersatukan dua keluarga. Itu adalah keluarga Nainggolan dohot keluarga Nadeak. Alani naeng sidohononku ingkon manat do hamu jala hormat marnatua-tua ate. Unang do rupani songon nidok ni angka na malo i. Molo nga jago marlereng ndang ringkot be marsiajar marhonda. Molo dung jago hamu na dua marsihepeng gabe ndang ringkot be marnatua-tua. Pantang be da. Jadi naeng sidohononku, bangunlah keluarga kalian sebagaimana dengan seizin Tuhan, dan Tuhanlah jadi landasan di tengah-tengah rumah tangga kalian. Alani gabe ma ho boru, nian anggo roha ni tulang on ingkon boru tindaon do na gabe aloponmu. Alai ala nga adong sada ndang pola boha i. Baen na didok natua-tua, dangka ni hau dulang do panjomoran ni rere. Molo sian dia pe hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Alani gabe ma borungku, suang songon i ma nang di hamu na marhula-hula boru. Suang songon i ma nang di hamu ampara sidoli. Nangkin nunga hujalo hami be jambar na godang i, songon sinamot ni borunta pe tong nunga hujalo hami. Antong dohonon nami ma, sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga hujalo hami be sahat, tuhor ni borunta sinamot na godang i. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma sian hami haha parhundulmuna. Mauliate, hupasahat hami ma tu hamu partingkian on. Hamu ma jalo. I do, di hamu pargonsi nami. Gabe, gabe ma. I do, asa hujalo hami ampara sidoli nami, baen hamu ma gondang Tintin Marangkup i. Iya. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju di anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di pangolion. Na naeng pasahathon Tintin Marangkup on. Na ro tu jolomuna, na liat na lolo. Bulung na martapuk tu bulung ni sibarlasuna. Dijalo ma Tintin Marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni hau dulang, baen panjomuran ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu jolo uju ni anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di pangolion. Na naeng pasahathon Tintin Marangkup on. Na ro tu jolomuna, na liat na lolo. Bulung na martapuk tu bulung ni sibarlasuna. Dijalo ma Tintin Marangkup. Horas, horas, horas. Mauliate ma di Tuhan. Na roha nami tulang.